quy chốt ông chủ nhiệm ủy ban cảm tỏ cái tâm lạc cả thì xã lạc cả សម្រាប់ការថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសម្រាប់ការបន្តស្ដាប់សកម្មកម្មដើមរំលីឈុនសមន រូបភាគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្នាការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្នាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកាសដល់កម្មាជីរួចហើយដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេនីដែលត្រូវមកដល់សខីកម្មបញ្ចប់នៅព្រឹកនេះគឺលោកឈុនសមនដើមមិនដឹងមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សម្នាការនេះ សាក់សៃដែលត្រូវមកដល់សខីកម្មបន្ទាប់ទៀតមានរហស្សនាម២ មេធាវីសុកសុជាតាសាក់សៃនឹងមេធាវីប្រឹក្សាមានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណកញ្ញាជាស៊ីហងជាដំបូងនេះអង្គជំនុំជម្រះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជំពុនថិនអង្គជំនុំជម្រះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមក្នុងសកម្មភាពរបស់មួយដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពជាក្បាលជាចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបាន មិនអាចខ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធិចូលរួមនឹងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពថ្ងៃទី 29 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2026 បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជំរុញចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជំរុញចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី 29 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2026បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពស
ដែលបានផ្ដល់អនុសាសន៍សម័យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដនការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាធារណការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 61 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដនការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាធារណការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់ជាពីសម្ដនការពេញមួយថ្
ហើយអង្គញោមរះក៏ត្រូវនឹងចេញដីសម្រាប់ទល់មត់មួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណើសុំរបស់ខៀវសំផនដែលបានថ្លាសុំឲ្យអង្គញោមរះបញ្ជាក់បំភ្លឺអំពីវិសាលភាពនៃការបោះសម្អាតដីក្នុងសំណាកការស្ដាប់ទៅខែកម្មសាក់សីពី សមអយអញ្ញមរះបញ្ជាក់បំភ្លឺអំពីវិសាលភាពនៃអង្គហេតុបោះសម្អាតដីក្នុងនៅក្នុងត្រង់រឿងសូនសូនពីស្លាក់សូនពីឯកសារអ៊ី 426 បន្ទាប់ពីបានស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភិគី
ក្នុងសំណុំរឿងស៊ូនស៊ូនពីស្លាស់ស៊ូនពីដោយបានកំណត់នៅក្នុងដីកាដំណោះស្រាយដោយសារតែគាត់មានព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងហេតុការណ៍ដែលកើតមានឡើងនៃការបោះសម្អាតនៅក្នុងភូមិភិបូពីពីបន្តសម្រាប់ការស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់សីពីទិសទីរបស់យូបំពួនរយដល់7តាមកាលវិភាកដែលបានគ្រោងទុកហើយនឹងបីសំអាងហេតុជាក់លាក់នៃត្រីសម្រៃនេះនឹងចេញក្នុងពេលសំត្រោបឆាប់ៗខាងមុខនេះ បាទជាបន្តតនេះអញ្ញាប្រដាល់វិទ្យាជួនទៅក្រុមសម្ភារវិការពីក្តីលោកខៀវសំផនដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសន្និសីទដោយចំពោះដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបពវិនីរូបនេះ Merci, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Bonjour, Monsieur Chhun Samorn. Je voudrais continuer les quelques questions qui me restent à vous poser. Et je voudrais rebondir sur ce que vous avez indiqué hier vers 14h19. Et 20 secondes, si j'en crois le draft en anglais, vous avez indiqué que vous étiez basé sur la ligne de front et que vous ne saviez pas bien ce qui se passait à l'arrière. Ma question est de savoir, est-ce que vous avez été basé sur la ligne de front pendant toute la période de 75 à 78? Et est-ce que vous pouvez préciser à partir de quand en 75 Pas de problème, Monsieur le Président. Donc. Merci, Monsieur le Président. Donc, la question que je vous posais était de savoir, hier, vous avez indiqué que vous étiez basé sur la ligne de front. Et je voulais que vous confirmiez, que vous indiquiez à la Chambre si vous étiez bien sur cette ligne de front depuis 75 jusqu'à 78, août 78, le moment où vous avez fui pour le Vietnam. Et est-ce que vous pouvez indiquer à partir de quand, en 75, vous avez été affecté à cette ligne de front? Donc vous dites jusqu'en 1976, donc en réalité vous êtes resté à la frontière de 75 à 78
le moment où vous avez fui pour le Vietnam. Est-ce que je comprends bien votre position? Donc pendant la période de 75 à août 78, moment où vous avez fui vers le Vietnam, à quelle fréquence est-ce que vous retourniez à l'arrière, si vous y retourniez? ក្រោយទេហើយបើធ្លាប់នោះតើប៉ុន្មានដងដែរបានលោកប្រធានបានមកសភូមិសមរភូមិក្រោយក៏មកម្ដងក្រោយដែរគ្រាន់តែមកដល់កងអង្គភាពនៅជាប់ខ្សែក្រវ៉ាត់ហ្នឹងយើងអាចចុះទៅវិញពីព្រោះអត់ត្រូវដកថយមកវិញបានទេពីព្រោះចិត្ត 6 vous avez évoqué le programme d'échange entre le Vietnam et le Cambodge en ce qui concerne leurs ressortissants. C'était avec monsieur le juge Lavergne. Je voudrais savoir quand vous avez entendu parler de ce programme d'échange pour la première fois. បានលោកប្រធានការដោះដូរខ្មែរវៀតណាមលើកដំបូងនៅឆ្នាំ1975ពេលថ្ងៃរំដោះហ្នឹងខាងខ្ញុំគេមានដោះដូរតាមផ្លូវច្រកបិណ្ឌហៀបយ៉ាងហ្នឹងបាទដោះដូរខ្មែរនិងវៀតណាមនៅខាងស្រុកកំពង់រោបាទខេត្តស្វាយរៀងគេមានដោះដូរទៅវិញទៅមក Ma question était un petit peu différente. Je voulais savoir quand vous en avez entendu parler pour la première fois. Et quand vous en avez entendu parler, vous étiez déjà sur la ligne de front? Est-ce que ça peut vous aider pour situer un petit peu le mois au cours duquel vous en avez entendu parler? Quand vous dites que ça s'est passé un peu avant le jour de la libération, est-ce que vous voulez dire que ça s'est passé avant le 17 avril 75? Thank you, Honor. This is not an objection, but I think there must be a translation issue because the witness just said it was after, not long after the 17th of April, 1975, and the question put was, when you said the exchanges occurred before the 17th of April, 1975,
Effectivement, je confirme, il y a eu un problème en français. J'ai entendu avant, mais on va clarifier. Est-ce que c'est bien clair que ce programme d'échange est intervenu un petit peu après le 7 avril 1975? Est-ce que vous avez eu connaissance de la manière dont ce programme a été négocié et entre qui et qui il y a eu cette négociation? Est-ce que vous avez appris cela? ក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងដែរបាទគេចរចាលៀបម៉េចក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងដែរបាទគេចរចាថ្នាក់ស្រុកឬថ្នាក់ខេត្តអីក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងដែរបាទព្រោះពេលនោះការងារហ្នឹងមិនខ្ញុំអត់បានចូលរួមហើយខ្ញុំអត់បានដឹងផងបាទក៏ដឹងថាមានការដោះដូរក្នុងឆ្នាំ 75 est-ce que vous savez si des représentants des autorités vietnamiennes sont venus dans votre localité à un moment ou à un autre dans le cadre de ce programme d'échange? បាទលោកប្រធានមានពេលការដោះដូរនឹងវាត្រូវតែមានណាបាទត្រូវតែមានអាជ្ញាធរសងខាងចូលហើយបាទប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានដឹងច្បាស់លាស់ទេបាទ ប៉ុន្តែក៏ដឹងថាវាត្រូវតែមានអាជ្ញាធរទាំងសងខាងបានអាចដោះដូរទៅវិញទៅមកបានដើមរឿងរដ្ឋរំនីសូមឆ្លើយនៅអ្វីដែលលោកដឹងបានហើយបើមិនជាលោកមិនដឹងទេលោកឆ្លើយថាមិនដឹងទេលោកមិនឆ្លើយបែបស្មានឬក៏ឆ្លើយតាមបែបការសន្និដ្ឋានទេព្រោះលោកជាដើមរឿងរដ្ឋរំនី Donc ma question elle était un petit peu plus précise, était de savoir si vous personnellement vous avez le souvenir, vous avez assister à la venue de représentants des autorités vietnamiennes dans votre localité. Est-ce que vous en avez vu ou est-ce que vous en avez entendu parler? បានលោកប្រធានខ្ញុំអត់បានដឹងអត់បានឃើញគឺរបស់បានតលឺគេនិយាយហ្នឹងបាទ Je vous remercie. Je vais passer à un autre thème. Vous avez évoqué vos activités de renseignement sur la ligne de front. En expliquant que votre rôle était de localiser et de voir éventuellement les points faibles des troupes ennemies à la frontière. Ma question est de savoir, lorsque vous faisiez rapport au sujet de ces renseignements, comment faisiez-vous ce rapport? Est-ce que c'était un rapport écrit? Est-ce que c'était un rapport oral? Comment cela se déroulait exactement? C'était toujours oral
Et est-ce que il vous arrivait, est-ce que vous aviez dans votre équipe un opérateur radio qui faisait des rapports à distance, ou est-ce que c'était toujours en face à face avec votre chef que vous faisiez ces rapports? បាទលោកប្រធានច្រើនមករាយការណ៍ផ្ទាល់មាត់ទៅផងបាទគឺព្រោះពេលយប់យើងទៅស៊ើបការដល់ពេលជិតភ្លឺយើងចូលមកកន្លែងវិញយើងត្រូវរបាយការណ៍រាយការណ៍ហើយស្រេចនឹងមាត់ផ្ទាល់ទៅផងបាទគឺយប់ចាញ់ថ្ងៃជិតភ្លឺមកដល់វិញហ្នឹងបាទរាយការណ៍នឹងផ្ទាល់មាត់ជាមួយបញ្ជាការទៅ Et est-ce que dans le cadre de votre équipe, il y avait un opérateur radio qui pouvait transmettre des informations à distance, ou ce n'était jamais le cas? ដែលយើងស៊ើបការបានច្បាស់ចំចំណុចខ្មាំងអញ្ចឹងមានដូចយើងស៊ើបការបានច្បាស់ចំចំណុចខ្មាំងអញ្ចឹងនៅសមរភូមិមុខអញ្ចឹងទៅយើងពួនខ្លួនអញ្ចឹងទៅយើងហៅប្លង់ក្នុងធំធំចូលជាឲ្យចំចំណោមខ្មាំងអញ្ចឹងទៅយើងនៅខាងមុខនឹងយើងដាក់ហៅពីក្រោយទៅប្លង់ខុសចម្ងាយប្រមាណម៉ែត្រ 50ម៉ែត្រឬ 10ម៉ែត្រអញ្ចឹងឲ្យថយឬឡើងលើអញ្ចឹងគឺមានវត្ថុតាក់តងបាទហៅប្លង់ចំចំហ្នឹងបាទ Et en dehors de l'unité des troupes de l'artillerie, est-ce que vous étiez en communication radio avec d'autres personnes, d'autres troupes? តែបើច្រើនណាបំផុតគឺច្រើនហៅក្របផ្លောင်ជំនួយទៅពីក្រោយហ្នឹងច្រើនហៅនឹងតែអូបាទព្រោះអ្នកផ្លောင်នៅក្រោយមើលអត់ឃើញទេគឺអ្នកកងពិសេសនៅមុខនឹងអាចមើលឃើញក្រណាផ្លောင်ចេញទៅខុសប្រមាណដូចថា 20 ម៉ែត្រ 30 ម៉ែត្រថយឬឡើងអញ្ចឹងគឺនៅលើអ្នកមុខដល់បញ្ជាមកក្នុងតែមួយគ្រាប់ឬពីរគ្រាប់ចូលចំនៅហ្នឹងបាទ Ma question était un petit peu différente. Je voulais savoir si dans le cadre de vos communications radio, vous pouviez donner des informations à d'autres personnes que soit votre chef, soit l'unité d'artillerie. Est-ce qu'il y avait d'autres personnes avec lesquelles vous étiez en communication, d'autres groupes? Donc, je dois comprendre de votre réponse que c'était uniquement avec l'unité d'artillerie que vous étiez en communication. C'est bien ça? Monsieur le Président, j'en ai terminé de mon interrogatoire. បាទអរគុណហើយលោកឈុនសមរក្នុងឋានៈលោកជាដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីនៅក្នុងចំពោះមុខអង្គជំនះនេះលោកអាចថ្លែងរៀបរាប់ប្រាប់ដល់អង្គសមនាការ
ស្ដាប់អំពីរឿងហេតុទំនាក់ទំនងទៅនឹងបទឧក្រិដ្ឋដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទតាំងពីរូបនួនជានឹងខៀវសំផនដែលបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកនៅក្នុងអំឡុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពីថ្ងៃទី17មេសាឆ្នាំ3ឆ្នាំថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1994នឹងអំពីស្ថានភាពជាក់ណកម្មគឺការខូចខាតដែលកើតមានឡើងចំពោះលោកជាអាចខូចខាតខាងរាងកាយសម្ភារៈឬក៏ផ្លូវចិត្តហើយជាផលប៉ះពាល់ ផលវិបាកដោយផ្ទាល់ពីបទឧក្រិដ្ឋព្យានតកម្មផ្ទាល់ខ្លួននឹងបានកើតមានឡើងពិតប្រាកដរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះដែលនាំឲ្យលោកតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិនីប្រឹងទានទាសំណងនិងជាសមូហភាពពីជនជាប់ចោតបើសិនជាលោកមានបំណងដូចនេះគឺសូមលោកអាចថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងព្យានតកម្មនៃចំពោះមុខយើងបានចំពោះមុខអង្គជំរះបានណា ណាត់សូមគ្រប់លោកប្រធានទាំងអស់ខ្ញុំសូមអានក្តាសទស្សនកម្មព្រោះខ្ញុំមិនសូវចង់ចាំបានទេបាទសូមជាបឋមសូមគ្រប់លោកប្រធាននិងសូមគ្រប់អស់លោកទាំងអស់ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនថា ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនថាខ្ញុំបានចូលបម្រើកងទ័ពបដិវត្តកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនៅខែ5ឆ្នាំ1974ចិត្តសប្រាំពេលនោះរូបខ្ញុំបាទមានការជឿជាក់និងអង្គការថ្នាក់លើដឹកនាំពិតប្រាកដហ៊ានលះបង់អាយុជីវិតដើម្បីប្រទេសជាតិនិងមាតុភូមិនិងប្រជាជនពិតៗដោយអស់ពីកម្លាំងកាយចិត្តមិនខ្លាចបលីជីវិតឡើយខ្ញុំបាទគោរព តាមផែនការរបស់បកអនុវត្តវិន័យបានត្រឹមត្រូវនិងចោះប្រឡូកជាមួយក្របរំសេវប្រយុទ្ធជាមួយខ្មាំងទាំងយប់ទាំងថ្ងៃគ្មានថ្ងៃខ្លះដាច់ស្បៀងអាហារពីថ្ងៃទៅ3ថ្ងៃជួនអត់ទឹកផឹកក៏មានដែរគឺមានការលំបាកណាស់លោកប្រធានប៉ុន្តែជាលទ្ធផលរូបខ្ញុំបាទនិងក្រុមទាហានបូព៌ាជាច្រើនអ្នកទៀត ត្រូវបានអង្គការចោទប្រកាន់ថាក្បត់បកនិងចាប់យកទៅសម្លាប់ចោលទៅវិញធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការតក់ស្លុតជាខ្លាំងខ្ញុំពិតជាហួសនឹងរបបនោះនោះណាស់នៅពេលគេចាប់រូបខ្ញុំនោះពេលនោះខ្ញុំបាទងើបឡើងតវ៉ាថាខ្ញុំជាកូនចៅជាយុត្តិជន មិនដឹងអ្វីទេបើក្បត់ក្បត់តែមេមេសុំបាក់ជួយរោគយុទ្ធធរឲ្យខ្ញុំផងស្រាប់តែមានគ្នាវាម្នាក់បានស្ទុះមកវាយខ្ញុំមួយស្វាយកំភ្លើងដោយនិយាយពួកអាក្បត់បាក់ក្បាលយួនខ្លួនខ្មែរធ្វើឲ្យពួកមេវាបញ្ជាឲ្យសម្រាតខោអាវពួកវាឲ្យអស់ទៅ ទុកនៅតែខោខ្លីបានហើយពេលពួកវាវាយខ្ញុំនោះគឺវាយត្រូវដៃខាងស្ដាំរបស់ខ្ញុំធ្វើឲ្យខូចពឹកស្ពួនមកទល់សពថ្ងៃនេះលុះដល់ពេលប្រលប់មើលគ្នាមិនឃើញពួកវាយកខ្សែមកដោតតាមប្រហោងគ្រាជាពីខ្សែ បណ្ដាយកទៅសម្លាប់ចោលតែម្ដងនៅផ្លូវចោះទៅវត្តសម្បួរលុះដល់កន្លែងសម្លាប់ពួកវាឲ្យពួកខ្ញុំអង្គុយចោះដោយមានគ្នាវា7 8នាក់កាន់កំភ្លើងអាការប្រជុំពីក្រោយខ្នងហើយវាស្រាយយកនាក់ខាងមុខ4នាក់យកទៅវាយសម្លាប់ភ្លាមដោយឮសូរសំឡេង វាយក្នុងមួយណាក់ឬតែពីម្លូងទេហើយណាក់ដែលមិនទាន់បានវាយស្រែកយំនោះត្រូវវាវាយសម្លាប់ភ្លាមភ្លាមធ្វើឲ្យពួកខ្ញុំមានការភ័យរន្ធត់តក់ស្លុតក៏ស្ទុះរួតត្រូវពួកវាបាញ់រះត្រូវណាក់ដែលរួតមិនរួចស្លាប់ទាំងដៃជាប់ចំណងចំពោះពួកខ្ញុំ3នាក់ខំប្រឹងរួត
trâu pụ vía bánh tam xâm lập bọn ta oi rô buộc mần nạ hay bánh bạc cất rô hốt đô mọt bài co lốt cho tức pụ vía cho chăm tam bánh pụ nhóm nơi mọt chẳng tiết bê ngơ đọ đăng hàm trâu pụ vía bánh ra nhóm khom mụt lập ruột tơ xâm lập ruột tớp rụi khuôn mọc đo sọp thay ni tầng vơ tầng ni bất chia xa hai bệnh sai na lô cổ thiền thơ mọc lơ rụp nhóm thơ ai nhóm tổ tu rong tục về tình niên lơ phí xa mò rập phùm tới tiệt chúng buồn tục sao về tình niên thôn khô mùi tiệt cư ca bắt bong sạch nhiệt mùi bong bảo trời chia bong thay gót chia bởi chia chuôn thầm mây, trâu ông ca, hai ai tới đất tức trây, mọc ai xa hạ cò, nông chân năm mươi bọn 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 rồi chất sập bọn mối, trâu kê chập, khuôn bạc rõ hốt tuôn sập thầy, thơ ai bọn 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 đây, con gót bây nạ, trâu cũng bị ở bục. Đã bọn tục nông cửa xa ni, thơ lạ mọc lơ rụp nhầm bạc. Mùi tiệt, cư bọn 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 nhầm bọn ca, đại miền ca mọc mạng chấm phu ông ca bạc đề vật đại bàn đặc nòm gót châu thuê bóng ra con tốp tăng vị trăm chất sập cư chmua chân đà vi hai sóc chân tha phết bảo châu bóng ra con tốp Campuchia bởi chia thư bật tay nông trăm chất sập nâng chỉ tu nế ti chia sẻ na thị ca phùm phía trai ông ca hai tư riêng sốt nế trăm mươi phần buôn rơi chất sập phần phí bắt khuôn rồi hốt tuôn sọp thay mùi tiết không có bỏ Campuchia bởi chia thập tay trọc xâm bắt đại miên tăng quân màn trâu ô rụp châu không còn xa hạ co bọn đa lao khôi khát bắt bóng ơn tà rái rõ hốt tuôn quyết bài cho bọn này trong cầu xôm ơi tội la ca chui rộng dư tịch thơ chun đó trong cửa xa khâm phong xôm ơi bà con này lục miền ấy tiết tế con xung quanh lục thiên bài hát chị đam mình đang rót với nhau các bạn lịch sâm nuột bà con ấy xung anh nhà đấy con ba ta nhưng mà xung xua xung nua pi xung nua từ lục ông kia xung phó là lục ông nguồn chi chấm bua rục nhầm tốt là nhầm mình thấy chạy đăng ấy tới bàn mua là hai đồ ấy đó là gót chi bởi chi chuôn khám ai tới mũi hay gót bàn chai chi bởi chi chuôn thamay cha bàn chấm nói tì mũi bàn hay chấm nói tì pi xung xua từ lục ông thằng pi bàn thà mua là hai đầu với bàn chỉ có chập còn tập bù pia chỉ tra nè tăng rục nhom tăng ấy nâng dọc từ sầm lấp đòi ở miền rộng chút thọ ở phòng và sôm ở quân mà bà hay ông nhập ra sôm nhập ra lục chun Samorn tha nơi nông sản là ca bị thay thì vòng bay khai mẹ cà rai cho nam bị phong đập rắm bọn tao bị ông nhập ra bàn thất đập chun chọc châu tăng pia nè lời bình chạy bí ca đại bộ quạt rẻ xa sứt nơi xung hiệp mình xoay tôm nơi xung núa ông nhầm rẻ bán có tùm quà thai chung chọc cho từng bí nẹ nơi tè rẻ xa chùm hô rô bọc luôn bọn to ăn vọt sứt nơi xung hiệp mình xoay tôm rồi đáy lực lên tay đừng rồi hô đọc bí nà để ông nhầm rẻ tà là đồ bốn tổ tùa bán bò rầm miên chạy chạy bà bí chung chọc cho đưa bí tà hạ mì tà bí ca bí chung chọc cho nơi không sạm nà ca nụ ông nhầm rẻ bán cầm nọt ai chung chọc cho nâng rư thạ mì tà bí ca bia cái đây ở chun chọc cháo từ tua khâu trơ không cai chun đầm nâng đo ong nhầm ra ban toàn về lý nâng miên bớt sệt được hiệp bớt sân bài chun chọc cháo tầm rạch lại bằng sứt nâng miên mình lại top hơi europrom lại top mình sầm núa đây ong nhầm ra rứa gặp hiệp ký bẹ quan nơi đầm nạc ca mũi nơi cây đầm nạc ca na mũi nơi cây đầm nạc ca nơi tệ bị thì hay là hôm mà đo về ní ong nhầm ra mình toàn ban từ tua đầm nâng pi ca phật đôi nhầm hô ra bao chun chọc cháo từng pi nè pi ca tầm rạch lại bằng sứt nông ca nâng miên mình lại top một chia ca dù prom lại top nâng sầm nua nâng lại tì hay được chia này ta mà bật bình nhạt này bị thiên
ហើយអង្គជំរះសកុនលោកឈុនសមនហើយសំណាការស្ដាប់តែខីកម្មនិងស្រីថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាធនកម្មក្នុងឋានៈលោកជាដើមម្ដងរាប់ពេលនេះដែលបានលោកអាងថាបានទទួលរងក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសកីកម្មរបស់លោកនឹងអាចរួមភាកទីក្នុងការស្វែងរកការពិតនិងរឿងក្តីនេះវត្តមានរបស់លោកនៅអបតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចបើត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់
ូនលោកឈុនសមុនវិលត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានឬក៏គោដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយអាចចាក់ចេញបានហើយហើយជាបន្តទៅទៀតនេះអង្គជំនះនឹងធ្វើសកម្មភាពផ្ដើមស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សៃដែលមានអត្តនាម PTTW 917ហើយសាស្ត្រីនេះមានមេទៅវិប្រឹក្សាគឺលោកស្រីសុកសុជាតាហើយប្រកបឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញសាស្ត្រីនិងមេទៅវិប្រឹក្សាសាស្ត្រីឲ្យចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មក្នុងបន្ទប់សម្ដែងការសូមជ័យថាបញ្ញារងអន្តរជាតិMerci, bonjour, monsieur le président. Monsieur les juges, pardon. Bonjour à toutes les parties. Avant que le témoin ne rentre, je voudrais soumettre une requête à la Chambre concernant ce témoin précis. En fait, en préparant mes questions concernant ce témoin, qui est le seul témoin avec la partie civile qui vient de déposer. C'est le seul témoin qui va déposer sur les purges de la zone Est. Donc, je me suis rendu compte en préparant que ce serait très difficile de réussir à terminer mon interrogatoire en deux sessions qu'on va partager avec les parties civiles. Étant donné qu'il y a pas mal de sujets à couvrir, et comme je l'ai dit que c'est un témoin important vu que c'est le fils d'un cadre important de la zone Est.ពីព្រោះថាគាត់ជាកូនកម្មាភិបាលដ៏សំខាន់នៅភូមិភាគអាស៊ីវ៉ាឡាខ្ញុំមិនដឹងថាអង្គជំនុំជម្រះយល់ស្របដូចយើងខ្ញុំដែរឬទេឬក៏ខ្ញុំគិតថាUne session supplémentaire nous permettrait de couvrir l'ensemble des sujets que nous avons à couvrir, bien entendu. Si cela a été accordé, le même temps serait donné à la défense. Voilà, si vous avez besoin de plus de détails concernant les sujets abordés, je peux vous les donner.Mais à titre exceptionnel, je fais cette demande avant même que le témoin rentre dans la salle d'audience, parce que c'est évident qu'on aurait besoin de davantage de temps. Merci d'avoir été là. Merci d'avoir été là. Merci d'avoir été là.បាទអង្គជំនះនឹងយកសំណើនេះពិនិត្យចារណាជាក់ស្ដែងទៅតាមស្ថានភាពនៃការរៀបចំសំណួរនិងការតាំងសំណួររបស់ភាគីពាក់ព័ន្ធបើពិនិត្យថាជាការចាំបាច់អង្គជំនះនឹងពិនិត្យពិចារណាបន្ថែមទៅនៅពេលវេលាសមស្របនេះពេលខាងចុងបញ្ចប់នៃការតាំងសំណួររបស់ភាគីសហប្រញ្ញារួមនឹងសហមន្ត្រីនមុខបញ្ជាញសាស្ត្រីនឹងមេធាវីប្រឹក្សាសាស្ត្រីចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មក្នុងបន្ទប់សមាការ
Số đấy lục xã xây ta lục chung mùa ấy nhóm bát chung mùa Mía Sườn ở con lục Mía Sườn ta lục chăm thế lục cao nơi ngày khai chân năm ná ông tịnh lục Mía Sườn là bằng ông tịnh cả bằng ông nít chỉ cả nghe cả mùi lò đây để ra xong rồi sẽ đập sầm nuôi bán hay cả kịch nâng rau vịt thi rồi có vậy để kịch hà tọp nâng sầm nuôi để trầm trứ chẳng cứ vì ai chơi tọp nâng cả prapra ôp cò này đâm bay ở nhà bọ prai nâng bọ prai phía xa nông cạn này gì tới đời xa phía xa bờ luồng gì tới cứ miền cả bọ prai chia pi phía xa xây chết miền phía xa bờ rác nâng ông xa phía xa ông lấy đây prapra lơ cá prapra nơi ôp tọp cò này ta lục cả nơi ngày khai chín năm ná lục trăm tỷ bà nhóm cả nơi ngày tì đọc muối khai phẩm muối cho năm mùi quân phần bùa rồi hà sắp bì thì cái này cầm nào đó bà lúc nơi thì cái này ná nhóm bà cả nơi phùm phân ấu khung rung chế sọc mì mốt vì muốn khai cầm phùng chám ấy lấy khai bông mùng bà học quân hay cho tìm lâm nơi sắp tháng ấy lúc rồi nơi tìm lại ná nhóm nơi phùm thấm ấy sân cắt tạc khám áo krong tạc khám áo khai cận đà bà học quân hay lúc bà con một đồ bộ ở bây đá sắp tháng ấy ní bạn nhóm chia sự mà chị cầm bực sa khẹt cần đàn ở bộ bậc cao bậc lục chúng ấy hay mà này bậc cao bậc lục ở chúng ấy bạn ở bộ chúng mua miếng sinh hồng hai chản mà đài chúng Paul Van Ken hai con bà ở quân hay bà quân bà lục chung mỗi hay lục miên côn bọn màn nhé bà quân kinh nhập bát chung mỗi cà xà vãn miên côn bằng cà pram nhẹ nâng côn chân châm mà nhẹ bà ở quân hay lục miền sơn tam đồ bài ca bà làm chi sạm nà ca cà bị bực mình thà tam sự mặt tập hiệp đại lục ai đấng cứ lục mình miền chuột chấm nong nhiệt lục hất đường nhiệt quân chỉ mới nên chuẩn chuột chào từng pì rùp cứ lục nôn chia nâng lục khi dầm phón có đôi chia bọc cô từng lái từ ban từ tuổi giao chiệp hiệp kỳ đa mà đấng rót bạ về ní được không được có đầy nị tì ta đồ bài ca này bật trầm trơ đại được tì bật mền hay thả lục ban thưa tầm bọt rồi hay hiện nay chụp một người ta đã bóng đáy cả vì mà sơ mình thì một nâng châu một trả lời chụp một ông nhầm ra đi ta ra bài ca này bật chân tâm tới đại được tí ba trăm trời tôi tưởng những pháp âm bi sức nâng cạn này cái nông thân nạn lục chia xã xây này cho phù mộc ong chấm rẻ lục miền sướng thông thân nạn chia xã xây này nông cạn tâm na ca này tệ bị thi cho phù mộc ong chấm rẻ lục ai bắt được sai thông ca chay tổ mình sầm nu rồi cả ao lục thưa tha thì bài điệp rúp đây nó mọi đạo bị đốn tập hiệp lực luồn ánh sệt mình thưa tập khay cam bị chăng lực luồn ánh âm bi cạn này cái không thân nạn chia sẻ xây lục miền cạn này cách trời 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 top ở rồi sầm nô tiếng lái để phía kia để cho cầm này ông nhầm ra xuôi nhầm buôn lục lực lên để sầm nô ná để nằm ở chầm lại top rửa tha thì đây tha thì bay được bao lục để nằm ở đã bị rụt tập hiệp lực luôn ấy nhưng pháp âm pi sứt được bao sạ xây rồi hai mày mày đi hay không thân nạn chia sẻ xây trời để trời để cạn để bật để lục bản đắng bản lư bản khơi bản tròn chấm
ឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏បានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុនៅហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលោកមេសឿនតើលោកធ្លាប់បានផ្ដល់កិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យថាជាក្រុមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេកន្លងមកហើយបើសិនបើមានតើធ្វើនៅប្រមាណធ្វើប្រមាណដងធ្វើនៅកន្លែងណាបាទមានហើយធ្វើតែម្ដងទេនៅឯខេត្តកណ្ដាលតាខ្មៅតែម្ដងបាទអរគុណហើយតាមមុននឹងចូលមកចំពោះមុខអង្គជំរះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬបានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់តក្កីកម្មជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីមុនដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកដែរឬទេខ្ញុំធ្លាប់បានអានបាទអរគុណបាទហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំបានតើលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំហ្នឹងគឺវាត្រឹមត្រូវសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងកិច្ចសម្ភាសដែលលោកបានផ្ដល់ជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតការនៅតាខ្មៅកាលពីពេលមុននោះដែរឬទេបាទសំស្របមកក្នុងការសួរនេះដោយចំពោះសាក្សីរូបនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន91ស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះប្រាប់ព្រះរាជជូនទៅតំណាងសាប្រញ្ញាសួរនេះដល់សាក្សីនេះមុនភាគីដទៃទៀតនៅរឿងក្តីបាទហើយការកំណត់ពេលវេលាដំបូងគឺសហប្រញ្ញារួមទាំងថាមីវិននំនំមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋនេះមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មការក្នុងការសួរនាំដល់សហស័យរូបនេះសូមអញ្ជើញមែរស៊ីមីស៊ើរប្រេស៊ីដង់សូមអរគុណលោកធានជំរាបសួរបងជូមុននំអ៊ីវ៉ាន់សាន់ដេវីលជេវីវូពូសេលោកសហស័យខ្ញុំឈ្មោះវ៉ាន់សាន់ដេវីលខ្ញុំនំឌីប៊ូរ៉ូដេកូប្រូក្យូរ៉ូសូមលោកខាងនាមឲ្យការិយាល័យសហប្រញ្ញានៅជេវីវូដេម៉ង់ដេឌីបៀនអេគូទេលេគេស្ទីយ៉ុងសូមលោកស្ដាប់សំណួរខ្ញុំឲ្យបានច្បាស់លេសអេវីនម៉ង់ខ្ញុំដឹងថាហេតុការណ៍បានជេវីវូពូសេលេគេស្ទីយ៉ុងអន្តរជាតិអស់រយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំមកហើយខ្ញុំនំឌីហ្វេរអានអេហ្វ័រដេវូស៊ូនីអេហ្គាលម៉ង់ដេត្រចងចាំឡើងវិញស៊ីប្រេស៊ីអេប្រេសគូប៉ូស៊ីបដងបានក្លីJe vais commencer par vous poser des questions sur le parcours révolutionnaire qui a été le vôtre. Et ma première question est de savoir à quelle période vous êtes-vous engagé dans la révolution et qui vous y a introduit.ចូលព្រៃនៅឆ្នាំ1968គឺទាហានសម័យនោះធ្វើឲ្យប្រជាជនយើងខ្ញុំនៅភូមិខ្ញុំមិនរត់តែខ្ញុំទេរត់ទាំងភូមិតែម្ដងទៅចូលក្នុងព្រៃដោយខ្លាចទាហានសម័យនោះគេចោទថាពួកនោះជាពួកខ្មែរក្រហមជាជនរត់ចូលព្រៃទាំងអស់គ្នាមានដឹងថាចូលបដិវត្តន៍ទេតែរត់ដោយភ័យខ្លាចបាទអរគុណDans le maquis, est-ce que vous avezSuivi votre père, est-ce que vous l'avez retrouvé? Et pouvez-vous nous dire si vous avez travaillé avec lui? Pouvez-vous nous dire brièvement entre 1968, quand vous avez pris le maquis,
Et le 17 avril 1975, quelles sont les différentes fonctions que vous avez pu occuper dans la Révolution? ក្រោយពីចូលព្រៃរហូតដល់ថ្ងៃ18ខែមេសា 1870គឺនៅតែក្នុងព្រៃរត់គេចខ្លួនរហូតគ្មានធ្វើអ្វីក្រៅពីរត់និងគេចពីការតាមចាប់តែប៉ុណ្ណោះ Et entre le coup d'État du 18 mars 1970, l'appel de Sihanouk et la prise de Phnom Penh, qu'avez-vous pu faire dans la Révolution? Est-ce que vous avez occupé un poste particulier, une fonction particulière? បើកបរម៉ូតូនិងបើកបរឡានជូនឪពុកខ្ញុំ Quel était le poste de votre père, justement, dans cette période entre 70 et 75. Quelles fonctions successives a-t-il occupé à l'époque lorsque vous le conduisiez partout comme chauffeur? Et ដល់ក្រោយថ្ងៃ 17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 ធ្លាប់ធ្វើជាចៅហ្វាយស្រុកធ្វើជាអនុប្រធានតំបន់ 21 ធ្វើជាប្រធានតំបន់ 21 ចុងក្រោយធ្វើជាអនុប្រធានភូមិភាគបូព៌ាដែលហៅថា 203 Une petite précision, quand vous dites qu'il était gouverneur provincial, est-ce que ça veut dire chef de district? Je comprends bien. Est-ce que vous pouvez nous dire de quelle localité était-il le chef au tout début, avant de devenir chef de la région 21? ដូចបច្ចុប្បន្ននេះគេហៅអភិបាលស្រុកជាអភិបាលស្រុកឆ្លងក្នុងតំបន់ 21 ហ្នឹងបាទអរគុណ À la réponse 5 de votre procès-verbal d'audition qui porte la cote E3-5531, vous avez dit ceci. J'étais un messager de mon père depuis qu'il était le chef du district de Chhlong. C'était après le 17 avril 1975 que je me suis arrêté de travailler avec mon père. Fin de citation. Donc, est-ce que vous confirmez qu'il était bien chef de district de Chhlong au début? Alors j'ai une question concernant la période qui précède 1970. Est-ce que vous savez si votre père faisait partie déjà de la résistance, notamment des Issarak? Qui est-ce que
Oui, je parle de votre père, Mies Seng-Hong alias Chhun. Est-ce qu'il a fait partie de l'Isarak? Je ne sais pas si c'est un nom de l'Isarak, mais il y a un nom de l'Isarak. Je ne sais pas si c'est un nom de À la fin des années 60 et au début des années 70, lorsque votre père était alors à la région 21, est-ce qu'il a tissé des liens avec Pol Pot et Nguyen Chia? Est-ce qu'il les a rencontrés par exemple? Pour être sûr que cela ne vous rappelle rien, je vais vous lire ce que un chercheur et un auteur, Ben Kiernan, a dit à propos de votre père. C'est dans le livre How Pol Pot Came to Power, la côte E3-1815, lirait en anglais 00487327. Et en Khmer, page 00104787 ou bien 88. Voilà ce que dit Ben Kiernan en anglais. For their part, Pol Pot and Nguyen Chia are reported to have developed close ties with the deputy party secretary of the Eastern Zones, Region 21, a former Isarak guerrilla named Seng-Hong alias Chhun. According to Uchbun Chhun, the two leaders regularly stayed in Chan's house and gave him political instruction. They, and then Ben Kiernan quotes Uchbun Chhun, saying, they trusted Chhun more than Sao Pim. End of quote. Yes, thank you. In itself, of course, I do not have a problem if Je crois qu'il s'agit d'un nouveau type d'objection, monsieur le Président. Bien entendu, je cite un passage d'un chercheur, je ne dis pas
ខ្ញុំក៏មិនបានគេថាខ្ញុំគមត្រូវនៅសេចក្តីសន្តានរបស់គាត់ដែរខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ឲ្យសាកសួរគាត់ផ្ដល់ប្រតិកម្មតែប៉ុណ្ណោះហើយផ្ទុយទៅវិញមេធាវីក៏ពេលគាត់លើកឡើងនៅការស្រាវជ្រាវរបស់អ្នកស្រាវជ្រាវគ្រប់រូបទៅលើបាទហើយបន្តបាន Donc, monsieur le témoin, dans la citation que j'ai lue, le chercheur Ben Kiernan pense qu'il y avait des liens assez forts et confiance que votre père recevait de la part de Pol Pot et de Nguyen Chia. Est-ce que vous avez appris quoi que ce soit par rapport à cela, et notamment lorsque vous étiez messager de votre père, l'avez-vous vu rencontrer Pol Pot ou Nguyen Chia? Ou vous en a-t-il parlé? ខ្ញុំមិនដឹងហើយក៏មិនដែលឃើញគាត់ទាំងពីរនាក់នឹងធ្លាប់ជួបគ្នាដែរព្រោះខ្ញុំមិនដែលស្គាល់មុខអ្នកទាំងពីរនោះផងសម័យនោះអរគុណ Pour être complet sur ce sujet, avant de repasser à votre parcours, vous avez dit tout à l'heure qu'à un moment, votre père était devenu le chef adjoint de la zone Est. Est-ce qu'en plus de cela, a-t-il jamais été également le secrétaire d'une région double, les régions 23 et 24? Et pouvez-vous nous dire si c'est le cas? Est-ce qu'il l'a été en même temps qu'il était chef adjoint de la zone Est? Est-ce que vous pourriez nous donner quelques dates concernant le moment, par exemple, où votre père est devenu chef de la région 21, en quittant le poste de chef de district de Chhlong. Vous avez dit, je crois que c'était avant 75. Est-ce que vous pouvez nous donner une année plus précise? Donc, en 1975, ខ្ញុំមិនច្បាស់ពិតប្រាកដប៉ុន្តែក្នុងចន្លោះឆ្នាំ 1971-72 អីហ្នឹងបាទប្រហែលប៉ុណ្ណឹងមិនដឹងអរគុណ Et à partir de quand est-il devenu le chef adjoint de la zone Est? គាត់ឡើងជាអនុលេខាតំបន់ភូមិភាគបូព៌ា ខ្ញុំ ចាំ ថា នៅមុន 17 ថ្ងៃ 17 មេសា 1975 ប្រហែល ជា ក្នុង ចន្លោះ ឆ្នាំ 1974 Avez-vous jamais su qui a nommé votre père chef adjoint de la zone Est? Est-ce que c'était une décision, par exemple, de Sao Pim ou bien une décision du centre du parti? I object to this question. 1974, there certainly is no either Sao Pim, just as it is. So,
answer based on his choice. I don't think it's in accordance with historical reality. So Pim, as is confirmed by his appointment in 1976, was still very much part of the center. Je vais juste reformuler cette question. Est-ce que vous savez si votre père a été nommé par Sao Pim? Sao Pim, chef adjoint, ou bien est-ce que c'était un autre échange qui a nommé? Ou bien est-ce que c'était un autre échange qui a nommé? អត់ដែលឃើញលិខិតហើយក៏មិនដឹងថាឋានៈណាឬអ្នកណាអ្នកចាត់តាំងឪពុកខ្ញុំឲ្យធ្វើកិច្ចការនឹងតាំងពីឲ្យធ្វើជាចៅហ្វាយស្រុកក្តីធ្វើជាអនុលេខាតំបន់ 21. Je vais revenir à votre parcours à vous. Est-ce que vous avez été membre de la Ligue de la Jeunesse du Parti? Et si oui, à partir de quelle année? Avez-vous jamais été membre du Parti communiste du Kampuchea? Et à peu près à quelle date êtes-vous devenu membre du Parti? ពេលណាដែលលោកខ្លាជាសមាជិកបកតាំងតែបាត់ឆ្លើយតបនិយាយមេធាវីគង់សំអនបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបញ្ជាក់ពីចំណុចនេះដោយសារតែសំណួរសួរពីរឿងបកជនដែល សម្ដៅទៅលើបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាប៉ុន្តែសាស្ត្រស្រីឆ្លើយអំពីសមាជិកភាពបកបោះប្រជាជនទៅវិញបាទដូច្នេះវាអាចមានការច្រឡំគ្នាបាទសូមអរគុណសូមកំណត់ពេលវេលាផងសួរពីពេលវេលាផងព្រោះបញ្ហាគាត់អត់មានជាសមាជិកអាយុបកទេអញ្ចឹងបញ្ហានោះគឺវាត្រូវអាចមានបញ្ហា C'était justement la question que je posais, Monsieur le Président. Donc, Monsieur le témoin, je parle bien du Parti communiste du Cambodge. Et vous allez me dire si c'est avant le 17 avril 1975 ou après que vous êtes devenu, vous en êtes devenu membre. Pouvez-vous nous préciser la date précise? បាទមុនថ្ងៃ 17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 ក្នុងឆ្នាំ 1974 ខ្ញុំក៏ជាសមាជិកគណៈបកកាលសម័យនោះអរគុណ Peut-être une dernière question avant la pause. Vous êtes devenu membre du parti en 1974 environ. Est-ce qu'à l'époque, vous étiez déjà marié?
chẳng nơi bên nóng lục riêng ca hơi đơn ở. Nơi tì. Et à quel moment vous êtes-vous marié? Est-ce pendant le régime ou après 1979? បាទបាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយឲ្យមានប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការរួមរស់ផ្ដល់កន្លែងប្រាក់នៅបន្ទប់ក្នុងចាំតំណាក់ផ្សព្វផ្សាយដល់សាកសៃរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលចូលសម្រាប់និងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេតាពីប្រឹក្សាសាកសៃមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មក្នុងបន្ទប់តំណាក់ការនេះវិញន